Assalawma áleykum, húrmetli tıńlawshılar. Búgin sizler menen Qaraqalpaq mámleketlik universiteti sociallıq tarmaqlarda atamasındaǵı temada sóz etemiz. Sociallıq tarmaqlar ne ushın kerek? Sociallıq tarmaqlardan bilemiz, hár birimiz telefon, gadjet, planshetler yaki bolmasa noutbuklardan, kompyuterlardan paydalanamız. Universitetlerdiń, ulıwma basqa mekemelerdiń saytların rawajlandırıwında, olarǵa pikir bildiriwde sociallıq tarmaqlardıń roli júdá úlken. Tuwrıdan-tuwrı bizler saytqa kiriwge erinemiz, waqtımız bolmaydı. Jańalıqlardan xabardar bolıw ushın, álbette, sociallıq tarmaqlardan paydalanamız. Sociallıq tarmaqlarda dizimge alatın bolsaq, bizlerde aktiv, kópshilik paydalanatın Facebook, Telegram, WhatsApp yaki bolmasam Twitter, Twitterden onday kóp paydalanbaydı Qaraqalpaqstanda, YouTube hám basqa tarmaqlardan paydalanamız. Universitette Facebookta paydalanıwshılar, ulıwma universitettiń saytı sociallıq tarmaqlarda, yaǵnıy Facebookta tariyx fakultetiniń kanalın kóriwimiz múmkin, gruppasın. Sonday-aq, universitet haqqında izlegenimizde Karakalpak State University dep kóriwimiz múmkin. Hám eń keyingi maǵlıwmat 2019-jılı shıqqan bul kanalda ulıwma. Sonday-aq, izlegenimizde kóp maǵlıwmat shıqpaydı. Alpro.uz degen matematika, yaǵnıy kompyuter texnologiyalar kafedrasınıń shólkemlestirilgen gruppası bar. Bunda hám 152 uchastnik bar. 152 adam qatnastı degen sóz, bul maǵlıwmatlardı 152 adam oqıw imkaniyatına iye aktiv túrde. Mine, Qaraqalpaq mámleketlik universiteti rus tilinde, inglis tilinde, qaraqalpaq tilinde, ózbek tilinde jazıp izlegenimizde kóp gruppalar, maǵlıwmatlar shıqpaydı. Eger universitetti izleytin bolsaq, máselen, Úrgensh mámleketlik universiteti, demek, 1900 adamǵa, demek, podpiska qılǵan. Mına jerde ekinshi betinde 1,5 mıń adam. Mına bir betinde 715 adam. Demek, bul ele hám bunıń ústinde kóbirek islewimiz zárúr boladı. Mine, matematika fakultetiniń gruppasın kóriwimiz múmkin. 150 uchastnik, i maǵlıwmatlar tez-tezden jańarıp barmaqta. Qaraqalpaq mámleketlik universiteti 2019-jıldaǵı. Karakalpak State University Erasmus Plus Projects degen gruppasında, demek, kanalında kóriwimiz múmkin, kóp maǵlıwmatlar joq, 2019-jıldan keyin toqtap qalǵan. Mine, jáne bir kóriwimiz múmkin. I bul jerde endi Axmet Mambetkárimovich universitet rektorınıń kanalın kóretin bolsaq, maǵlıwmatlar bárqulla jańalanıp baradı, 1100 adam, demek, gúzetip baradı. 1000nan aslam podpischikleri bar, kóriwimiz múmkin. Yaǵnıy maǵlıwmatlar, yaǵnıy bul jerde kóriwimiz múmkin, mine, Qaraqalpaq mámleketlik universitetiniń saytına silteme beriw. Yaǵnıy saytın tuwrıdan-tuwrı Facebook arqalı yaki bolmasam sociallıq tarmaqlar arqalı saytına miymanda bolıw, saytın gúzetiw imkaniyatın jaratıp beriw tiykarǵı maqset esaplanadı. Sonday-aq, Instagram tarmaǵında da Qaraqalpaq mámleketlik universitetiniń maǵlıwmatların kóriwimiz múmkin. Júdá kóp emes, aktiv emes degen sóz. Sonday-aq, Telegram kanalı eń aktiv tarmaqlardan esaplanadı. Telegram tarmaǵı QMU.uz kanalında 12 374 podpischigi bar. Demek, bul kanalǵa shıqqan maǵlıwmatlardı 12 374 adam oqıwı múmkin degen sóz. Sonday-aq, Qaraqalpaq, Berdaq atındaǵı QMU Jaslar awqamı degen kanalında 6127 adam aǵza. Yaǵnıy 6000 adam oqıw imkaniyatına iye. Hám maǵlıwmatlar, qansha maǵlıwmat bar ekenligi mına jerde kórinip turıptı. Telegramda sonday-aq maǵlıwmatlar, Jaslar awqamınıń maǵlıwmatları, mine, karsu.uz saytqa silteme berip qoyıptı. Bul sayttıń vizuallıǵın asırıwda úlken járdem beredi. Sonday-aq, LinkedIn sociallıq tarmaǵında universitettiń, máselen, kóriwimiz múmkin, jaqında ashılǵan, 627 adam jazılǵan hám maǵlıwmatlar kiritiwdi. Bunda da tiykarınan universitettiń aytishniklerine baylanıslı bolıp esaplanadı. Twitter tarmaǵında ulıwma maǵlıwmatlar 2019-jılda kiritilgen hám onday kóp paydalanbaǵan. Kóp maǵlıwmat joq sociallıq tarmaqta. Ne ushın kerek degen sózimizge, bunı ne ushın kerek degen sózimizge, Qaraqalpaq mámleketlik universitetiniń saytınıń vizuallıǵın asırıwda. Birinshiden, xalıqaralıq reytinglerge kiriwde usı sociallıq tarmaqlardaǵı kórinisleri, kommentleri, maǵlıwmatları esapqa alınadı, dizimge alınadı. Neshe adam oqıǵanı, neshe adam pikir bildirgeni. Yaǵnıy bul sociallıq tarmaqlar arqalı universitettiń basqarıw sistemasın da shólkemlestiriw imkaniyatı bar. Máselen, universitettegi shólkemlestirilip atırǵan oqıw procesi yaki bolmasa jámiyetlik jumıslar, ilimiy jumıslar sociallıq tarmaqlarda dodalansa, hám bunnan xalıq xabardar boladı. Ekinshiden, kimniń qanday jumıs islep atırǵanın kóriwimiz múmkin. YouTube kanalında kóriwimiz múmkin, Qaraqalpaq mámleketlik universiteti QMU degen sózler menen izlegenimizde YouTube'da kóp maǵlıwmatlar taba almadıq. QMUdıń, Karakalpak State University dep bir waqıtları ashılǵan, 3 jıl aldın maǵlıwmatlar salınǵan, 3 jıl, 4 jıl aldın. 101 podpischik bar, mine, Karakalpak State University 4 jıl aldın salınǵan, 786 prosmotr bar mına videoda. 101 podpischik bar, mine, kóriwimiz múmkin. Sonday-aq, 185 podpischigi bar, Karsu Videos degen kanal bar, bul hám 4 jıl aldın shólkemlestirilgen. Qaraqalpaq mámleketlik universitetindegi professor-oqıtıwshılardan Malika Jumamuratova, 298 podpischigi bar. Sonday-aq, Ruslan Arzievtiń 173 podpischigi bar, kóriwimiz múmkin. Bunda da universitet haqqında maǵlıwmatlar kiritilgen. QMU Bloger degen kanal ashılǵan. Bul kanalda hám sanawlı video salınǵan hám jaqın arada kóp videolar salınbaǵan. Sonday professor-oqıtıwshılardan Jaqsılıq Biyimbetov sabaq ótiw processlerin kórsetip qoyıptı, minekey, kóriwińiz múmkin. Jasur Imamatdinov degen, mine, student uqsaydı, studentlerdiń ómirinen úzindiler kiritilgen. Bular hám esapqa alınadı, mine. QMU, mınanday maǵlıwmatlardı hám kóriwimiz múmkin. QMU dep izlegenimizde hám kóp videolar shıqpaydı. Nókis mámleketlik pedagogika institutınıń kanalın kóretin bolsaq YouTube'da 476 podpischigi bar. Videolar 2 kúnnen, 3 kúnnen. Biraq prosmotrlar sanı báribir kóp emes. 19 dana, 33, 52. Endi Milliy universitetti kóretin bolsaq, 3290. Demek, 3000 adamnan aslam podpischigi bar. Hám kóriwshiler sanı, demek, 341, kóriwimiz múmkin, 887 jaqında qoyılǵanlardıń ózi. Abay universitetin, Qazaqstannıń Abay universitetin kórsek, 2700 podpischigi bar hám kóriw procesi hám tómen ekenligin kóriwimiz múmkin. Farabiy atındaǵı universitet 35 000 podpischigi bar hám prosmotrlar sanı hám júdá kóp. Sonday-aq, Wikipediadan izlegenimizde Каракалпакский государственный университет degen Wikipediadan hám aytishniklerimiz tilshiler menen birgelikte, basshılar menen birgelikte maǵlıwmatlardı ózgertiw maqsetke muwapıq. Sonday-aq, ResearchGate ilimiy sociallıq tarmaqta universitettiń 735 aǵzası bar hám 196 maqalası bar. Bul degen sóz, demek, jeti adamǵa, tórt-bes adamǵa bir maqala tuwrı keledi degen sóz esaplanadı. Ulıwma alǵanda, sociallıq tarmaqlar dúnya júzindegi, máselen, reyting kompaniyalarınıń esaplaǵanında saytqa kiriwshiler sanı. Saytqa kirgiziw maqsetinde, demek, sociallıq tarmaqlardan paydalanamız. Tiykarınan YouTube tarmaǵında, máselen, bizlerde kórkem óner fakulteti bar, studentler tárepinen islep shıǵılǵan qosıqlardı, máselen, repertuarların kórsetiw imkaniyatı bar. Máselen, súwretshilerdiń fakultet kanalın ashıp, máselen, súwret soqqanların, máselen, súwretlerin kórsetiw imkaniyatına iye. Bul universitettiń saytına, universitetke qızıǵıwshılıqtı arttıradı. Bunnan basqa, eki ǵana fakultette sociallıq tarmaqlarda, demek, Facebookta kanalı bar ekenin kóriwimiz múmkin. Sonday-aq, jaqında inglis filologiyası fakultet, shet til filologiyası fakultetiniń hám kanalı ashıldı. Bul kanallar jaqsı maǵlıwmatlardı, universitet haqqında jaqsı maǵlıwmatlardı bergenligin kóriwimiz múmkin. Hár bir fakultette usınday sociallıq tarmaqlarda kanalların ashsa, bul hár dúnya júzindegi barlıq adam kóriwi múmkin degen sóz. Universitet jámááti júdá úlken kollektiv esaplanadı. 25 mıńnan aslam studentleri bolatın bolsa, mıńnan aslam professor-oqıtıwshılar bolatın bolsa, demek, sociallıq tarmaqlarda aktiv emesligin, ele hám aktiv emes ekenligin kóriwimiz múmkin. Bunda ele hám studentlerge, professor-oqıtıwshılarǵa ózleriniń kanalların ashıp, máselen, fakultetlerde hár bir professor-oqıtıwshı aktiv qatnasqan halda, men aytpaqshı emespen, óziniń jeke, demek, betinde, sociallıq tarmaqta jumıs haqqında maǵlıwmat kiritpewi múmkin, biraq fakultet kanallarına maǵlıwmatlardı kiritiw imkaniyatına iye. Bunda sociallıq tarmaqlar keń dúnyaǵa jayılǵannan keyin ashıqlıqtıń belgisin beredi. Yaǵnıy usı maǵlıwmatlar arqalı universitetlerge, ulıwma basqa mekemelerge hám, hár bir jumıs ornına hám ádil baha beriw hám ol jerdegi problemalardıń, qanday problemalar bar ekenligin kóriw múmkin. Basshılardıń basqarıw procesinde hám paydalansa boladı demekshimen. Dıqqatlarıńız ushın raxmet. Saw-salamat bolıńız.